Þetta er auðlýsingarhlé en rétt að benda ykkur þó að fara ekki langt því að við verðum með óvenjulegt skemmtiatriði hér í leikhléinu. Það er einn þeirra leikmanna sem er að spila hér í kvöld sem að sýnir á sér óvenjulega hlið. Hann er reyndar bara prýðisgóður söngvari. Komum nánar á því hér á eftir utum að taka okkur rastu. Hliðastaðan hér í leikhléinu 52-43 og söngskemmtun framundan.